Distribusyon del mga capslet na diferente escuela na ciudad de Zamboanga, bueno el andanza del pasado semana y este día, durante el primer día del abril del clase bajo na new normal, donde todo mga estudiante y mga teachers ta implementa con el blended learning. En buenamente también, así con el pasada base na assessment del cuantos mga principal, con quien ya puede hacer entrevista el news team del media. Uno del mga escuela que bueno el feedback na abrida de clase amo el Santa Maria Central School. Asigun ko principal del escuela Victoriano Ding Miguel Jr., kay 99% ya pwede sila distribuhi kung di ila mga capslet na di ila mga estudyante kay mas ya aumenta el populasyon kumpara del pasaw anyo. El populasyon aura del Santa Maria Central School ta alcansaya na total de 3,843. Este después manada mga estudiante de otra escuela, ella cambia para na di ila escuela. Por causa con este ta hace apelo si Miguel con todo mga mayores del mga estudiante para cooperar na nuevo sistema pero esperanzao na mga días que viene ay tiene sila junta para puede discutir si cosa ella queda problema en este blended learning que ta implementa como parte del new normal. Imidya mo! Tapela kami, no? Kasi si Sigito, kung kaya man ta si Kwan, at least kwan kan sila, ang mga tamabla, play vital role aral mga parents. So every Friday, we're going to, kani kami call that relaxation, para pwede yung kan, sabi coastal problema, what went wrong and what went right. Para at least pwede kita man-improve, pwede kita liyama attention paglaya. So this coming Friday, we're going to sit down, mga teachers, and man-consolidate yung coastal problema para at least man-improve. Man-improve kita, habla sila every week, man-improve kita si paglaya nga kita pwede man. Then we're going to convince parents that nakita ko, na eskwela na ko sa pwede ase. New normal gat ara. Kuan gat kita. Sila gat ara pwede ayuda kung nila mga anak. Imidya mo! Semejante también a Tetuan Central School, donde más de 90% ya sila ya puede distribuir con el di ila mga capslet na mga estudiante que cerca 4,000 el populasyon. Es el cosa ya confirma el principal de Tetuan Central School, Daphne Villanueva, na entrevista este lunes aga. Imidya mo! So far, en Bunamente, gracias na Diyos, del Thursday and Friday, yan distribute kami. Although, kini lang ka siyempre mga akel last hour enrollees, no? So, kini pagayutan enroll aki na school. So, tan facilitate kami, tan cater siyempre kami. Ali siguro kita na 99% kaya 99%. los temas, sa kaya lang este día, akel mga kene dos, siya lang yakeda, tres bilok, na no ay pwede saka during akaldila schedule. I So, see. possible, kini kanila baka din saka. I see. Imidya mo! Mientras tanto, en Denantes Aga, na visitada the news team del Media na Zamboanga National High School West, visible que ta-continua pa syempre estos el distribución del mga capslet después ya sale afectado del pasado mga semana na lockdown. Es el cosa ya confirma el principal de la escuela, Socorro Canaya, na entrevista este lunes aga. Imidya mo! Actualmente, el diamond schedule for the release of capslet last week era te. Sí. Un día, cada día, grade level, grade Sí. 7 kay 1,000 plus. Sí. So grade 8. Na después, yan lockdown si kami, almost 3 weeks. Si, yan lockdown, na po ko late el capslet del week 2. So therefore, ara lang, ese día, ya se kami schedule, grade 10 lang gayot. Grade 10. Un día, grade level, kadyan mong gayot was the 1,000 plus. Kaya 1,500, el grade 8, el grade 8, so 1,007, 1,006 plus, almost 1,700. So, el grade therefore, dati kami kada dia, ara, ultimo el grade, Grade 10. 10. Plus, kini pa, no, ay pwede mga nana, bene akiman claim the last week, el capslet, kasi sila aura, kini kami buffer room, siya, pone para na mga unclaimed capslet. Plus, kini pa kayo taman enroll. I see. Hindi pa siyempre Sir Hill. So, pero kung el space del escuela, mucho man kami rooms. Sí, sí. So, pwede na siyempre observa el Social distancing. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. eMedia Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.